Ingka, ne nangphan ason son nangkelong ke ne kopai thepik lo pusi ne chemathalo. Pi apot lo ma, nang kopai the rat ke. Kali, nang ason anaji keme anim sopi mati. Nangphan nangchingki long pop tu ke nening si arong arlo neke. Thut ko nang ta nang ro parli naret ma, nang si arje keme chot lang he. Non along tu ke FB online kedo ta bor delo, sok-i tang vangve pin. Penang bon photo like piji pon ta post vangve okorjang atum ta ba. Ekdom like comment kepidun ke pajeng ronji puni, photo si post vangve jo okorjang atum ta. Lahai okorjang atum ke arje keme keme sen sen jo sitame aming vana post ong chet ma bor thu delo kelang ta. Nangle lo ko tongdi ho. Nangle lo ko sarme. Pi apotsi nangning oisi nang lo ko tongdi nang ke ho. Po ma nang mekkri bir bang la. Tuve ajo phone call kedet amat ne girlfriend nang break up chotlo tiko, laso apotsi ma pen nangning oisi lo. Ba ko tongdi, tuve ajo call kechot ke la nang break up nangne pu ko. Laso alam lo tiko sarmen. An kebai kepangsam ta kroi masi kroikre hu. Po mat arloso ta nang buji chet nangji pulo ko, alam abang ke ne ta tuve lak ong ma call kedet lapulo. Kalang tema ko tongdi, nang pudunde nang naksi, aka break up boyfriend dokok ne pine le ko. Chinidunde lo ko sarmen, la-an abang ke doni ave ne. Oi tongdi, hu laki vang nang piso rengka kali ma ko jo. Kulo mati ko. Ju laki ko. Kalang lo ko sarmen. Chingki nangnelo si pate kopi akam dong vanglo ne. Oi, lata vangtha. Pi kam lo? Vangtha he. Oi sarmen, ne damlang de ko. Da, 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 dam da. Chonghoi si nang ke peda pen na phone nang call kedet lilo. Nang si phone ta nang call nang wonte. Lasi ne ke nang call hai detlo. Masi arlang ke tuve ta phone nang call kedet le, ili ante kematha, kachingki kangtung, imek ajang rek kedet le phone nang call kedet ma. Ne nang thanlo mati, ne kam klem lak ong ma ne mek jang lo pu. Lasi peda pen ta pranai call nang chethanlo mati, nang si arju jajat ke. Jo non ta ne kam kebar nangli pu. Ne ke nang son hem topong ke jo ne karni vana kam klem nang lok chinglo pu. Ba nang kam klem kesang ke nang call me pu. Pulo nang call no ma, ne ke nang piso kali ma. Ba kopusi kam klem le phone kachedem ding lang la ho. Kam keklem kelak patong isang nang pu ma, mate nangphan tong phone nang chingki pu ma. Arloso nang ta di. Choklo, choklo, ha nangning hang aling lo. Lake, lake, aning chepat thilo ke. Choklo, ha nangning hang aling cheptang oi. Bai tema arloso atum pu. A few moments later. Oi Rengka, nang pi apotsi nangning thi sulo oi. Po ma nang keng kesak teng reng tukun pin. He oi jangsi, ne pinso aphan kachibhong dam ne. Po mat non long kopi er tong cheplang telo ne oi. Phone ta nang kuri lo oi, SMS ta nang reply lo oi. Tuve phone nang kuri de mane mo her ahem dam plut ne ingchek dam pret pret oi. Mai oi Rengka nang ta tuve ajo nang call kechot ke la-an nangning chepat thi nangne le oi. Masi le oi jangsi, ili chukuri vek vek ta nang call back pu dari tile. Lason ke ne ke nening thingtung rara ti oi. He oi Rengka, nang ta nangning chepat thi tar ma, la dele pinso kali mati oi. Akaprek do-o lang mati, akaprek chingki de noi. Choklo oi, ne hem asai do-o lang ho, mo nangphi chingki thuba ma. Oi ta oi. Rengka, ne nangphan ason son nangkelong ke ne kopai thepik lo pusi ne chemathalo. Pi apot lo ma, nang kopai the rat ke. Kali, nang ason anaji keme anim sopi mati. Nangphan nangchingki long pop tu ke nening si arong arlo neke. Thut ko nang ta nang ro parli naret ma, nang si arje keme chot lang he. Ne ta nangphan nangchingki long pop mane ning si arong arlo ko. O chinam ta ne ke nangve recharge iklo ko, lasi nang long poisa do pote recharge nang thapi ta ko. Eh, chok nang thapi poti, ne piso aphan le thapi pe pote ko, mata piso aphan si kethapi lang ma hu. Ba nang ke apiso aphan chinghon thek oji bon di. Oh, ipiso aphan chinghon hiti mati nang ta ho. Rengka, cholo nang lata ke, lapen ma pinso lo ante lake. Komat vang, ne pinan lo. Are nang pinan lo, ante ne ke. Tongdi, lahai ke nang mena lo, nang mena phone nang chicall ke, nang mena nang chinghon thek ke pulo. Lasi monit atum ke ining chedok ining chingsamlo pulote kaita birta che-en lo nangpo, chini ma chinine. Lasi nang pen ne ke break up lo, pini pen ke nang ta kaprek arloso le chingki rong oi dei. Oi, pi akam lo ko nang la ne piso aphan chingki nangpo ke, laphan ke ne sining tok prang ko dei. Ekdom non manar bu kangru na ko dei. Archin ka thiru mi hang nak pisi ko toni piso aphan chingki hai lo ne. Tongdi, kopusi nang ne boyfriend aphan ason kipu hai lo. Tak pon chetaroi. Oi, thiru mi hang, mo chelang tu ko dei nang, ne pi ta nangvi ne. Ning oi ri ko, ne chinghon abang, laso monit nangpu thap re rapot. Ning ke-oiji kali, ne ke nangphan si nanglongdun ede na pusi ne ke mo pen ta matha ra lo. Nephan ke nangmatha ra nanglo tiko kanghon. Nang nephan si nang-enlong vek pu. Athe ne ta nangphan si ning nangdok mati ko. Ahok lo he. Ahok lo jo, pi ase me ma. Mo the nang bang mo ke nephan nangchongthui det na pu chalo. Konatsi neli nangchongthui pura, ne ke sarmar pinak le, che, risomar rang le. 3 days later. Koson ko baby, pini ke nang hem nangjui rangpo chak bu. Tha lang ko baby, nangdun nangne lang, ne hem ke tangti lang, do thai viti. Chok le ko baby bang ke, ma long sura jike. Nangdun nangne lang ti, mo ne nangphan nangchepon jile ko. Jera rapo, chalo nang lata ke. Kopisi bai kola lo poisa nangchonghu detlo. Lapen ma lalo so pokling non det lake. Oi hi ipi, ma lo nang lason nephan nangpu ke. Amin na ke pokling jing pun jing pe, nephan si pokling. Oi arloso pokling, ne ke laso piso lo sala thok fama pi. Nang inut okorjang vet ki pisi nang pinan aphan chingki nangpo ha. Ante nephan nangchethan ke risomar lang pu ke ante. Choklo ho, o rong asor doklip mo. Dojoi kam kali. Vang ho tavang sala sarmar apun chipun pe nang. Tha lang teo sarpi. Tha lang kam kali. Rong asor nangpabisa pu nangphan mo ta bibi na. Thok fama pi nangchetaroi. Oi hi ipi, mo chelang. Sarmar vet nephan nangchongthui sala. कैसा लगा मेरा मजाक?